Moin zusammen, ik bün wieder, de Harm, un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. Jüst noch de Kurve kregen. Ja, ik bün jetzt op Feld 11. De Körnermais affohren. Maak ik tosamen mit en Hölper, wiel sünst harr to lang düürt. Ik kann dor gor nich gegen fohren hier, wat de hier runnerhaalt. Ik wull dat ja eerst direkt na'n Verkoop fohren, aver dat kannst vergeten, dor kumm ik gor nich gegen an denn. De steiht hier bloots rüm un wachtet. Dor is so veel op, dat Ding is duernd vull. Ja, nee, ik weet gor nich, woveel Ladung ik dor wegbrocht heff. Bit jetzt heff ik drin en Körnermais, wo steiht dat? 204. Oh, Agravis mutt dat heten. Agravis, wo is denn Agravis? Dat, oh, dor achtern bi den Landmaschinenhändler is dat, aha. Oh. Wie is dat, de in den inneren Kreis fohrt, mutt immer wat langsamer fohren, ne? Glööv ik ok bold. Ja, hier, un dor achtern kunn ik sehn, de Strohballe heff ik noch funnen. De lag noch von letzte Mal. De Gelegenheit ok mal ofholen. De sall woll so lange liggen blieven, dat ik hier weer Stroh pressen. Rut mit Rohr. Wi sünd noch nich fertig. So. Dat Ende is dicht. Ik glööv, dat reckt, wenn ik hier weer ansett, wa? Ja. Laat mi man hier wachten. Ik kann nur vörn hen, dor is gor nix dran hier. So. Ja, hier bi dat Stück, dor is de Hölp al bold. Ja, annerthalf Stünn sünd wi dor al bi. Oder 'n Stünn? Weet ik jetzt ehrlich geseggt nich. 'Ne ganze Wiel op jeden Fall al. So, he is los. Ik gah so noch eenmal afkippen jetzt. Ach nee, ik mutt anners Siet. Ey, du wullt doch woll nich ophören jetzt. Ja, he will jetzt ophören. Dat gefallt mi nu gor nich. Wi sünd doch noch gor nich fertig. Dat geiht so nich, dat geiht so nich. Hier geiht wieder. So, hau weg. Hau weg, dat Wark. Wo bün ik denn nu landet? Ik glööv, ik bün bi'n verkehrten Hoff, kann dat ween? Aver so wat von. Achter mi kennen. Voll verfahren. Löppt den, wull ik seggen, hier maakt he weer Pause, of doch nich? He is noch bi. Wo vull is he denn? 49 %. Wo lange heff ik hum egentlich al? För 3 Stunnen harr ik de. Annerthalf heff ik hum noch. Ja, kiek, jetzt annerthalf Stunnen sünd wi togang. Oh, ik mutt oftanken. Ik mutt oftanken. 70 %. Is ratzfatz vull foort. Rut mit dien Rohr. Doch, wieder fohren, wieder fohren, wieder fohren, nich opgeven. Ja, so. Oh, mien Muuspad. Ik heff mien Muuspad kaputt maakt. Ja, ik bün al an Överleggen jetzt, wie ik foort hier noch weer to Geld kaam. Ik harr dor al 'ne Idee villicht. Aver ok bloots villicht. Dat ene Feld, de Nummer 2 mit Stroh, dat wark, dat kunn ik noch, wenn ik dat na Heizkraftwark henbring, denk ik is. Ja. Wo is dat hier, dat Heizkraft? Hackschnitzel. Gifft 100 Biomasse-Heizkraftwerk. Of sik dat lohnt. Ik kann ja irgendwie Geld opnehmen bi de Bank, geiht ja nich mehr. bün ja noch, weet nich, 500.000 in de Mise. Dat lohnt all nich mehr. Dor mutt ik mal kieken. Aver nich mehr in disse Staffel. Dat weet ik woll. Ik do dat hier foort noch grubbern un weer anseien. Un denn is Fieravend. Dor bün ik noch 2 Stünnen bi. Un denn heff ik genoog doon. Ik heff et ahnt. Dat finnt ik nich weer. Ups, ups. Den Rest, de köönt wi noch woll sülvst maken hier. Dor. Finale. Wow. Oh, twee Planten stahn dor. Okay, goot. Dat warrt. Nu maakt dat baven foort Ping un een kummt noch. Oh, weer doch mitgenahmen. Dat warrt. Los, los. Ach. Is dat Rohr noch infunnen? Dat is nich dicht. So, G, nee, K warrt Axial Flow. Capello Quasar H16. De warrt doch, ne? De warrt, ne? Ja. Zack. Torüchgeven. Jo. Un Axial Flow. Torüchgeven. Jo. Ja, dat warrt. Fertig. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt he? Dit Feld hier weer nee anseien. Oder wat maakt he as nächstes? Ok dit Feld anseien. Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS5 denn op Platt speel. Bit dorhen. Winke.